Буягнах бурдах, джагнах сухилах, расулах, утека крыса маттан, итистинг, эрдеболохтун, бушаска, букемне, муана шаранга, туана тигар, дегеренги сублячилерге, дегерен рекурага, болары, беремнене турар, кетачилер, келеннер, ох, курдук, мастай сылжалдар. Отом бары билер бит курдук, уастан тиспетрелардах, сахасыр народный, рыхта, Христофор Максимов, сахан народный сурячилерин, кохондоргар, эльбех рыны, сурибута, ол курдук барда тюцистен тақса үрі көміз дұрған болан көппіде. Бүгін бейтті бұтығар кені уала әні кенке Христофорович келен тұрар жай кенені кітары көпсетек қайын. Үтек үнінен? Так, үтек әнінен. Так, үнді сақа сәрім мүмін жанлары. Так, ұлан қызы әнен так әғірді бар әкетін. Оның ағам туынан де көпсер бол ақын туын. Бұтығы так әрдіқ біттен кені ne bayanı on yurun hündağın de bilevin o kaçıya ne bildi hastalde bir saat sana takoyun turantına takıbıdım daha geray de bayan olur bayan olur ona donut ağırıyorlar onu mine папа тугунан дени пор үрүмө депти. Аны баланы аны да кайтып калган деген биле осаны окачылар тоңуратлар да каттырмеде. Анча кай миннигас. Аны папа теки бер кемине тен. Ия би папа то то күрүмө оңуру. Так то үрүмө оңуролор депти. Енді кенге Христофорович өттін әнде аған туяғын қатарыңын емес үрде ғашығайдық дәріхетен ұлдығын туяғын. Оның жабатшы шығы бұ олыңға ғығын кемігер үйерен көтен тұран бір еміте үргеті біләқтәрі. Үққы жамарам ұлдыр боттым. Көміш түрім дейлім көталығы дейлім қанна түрден қал. Сүрәқсәнім тайын, соғу яқтан қалым, қарақтар бүн тиімі садар янылым. Көміш түрім дейлім, көталығым дейлім, қанна сүйден қал, қараңатшы көрдің. Мақтал, онтын жай, Нәкенде Христофорович, бүгінгі күріқтен ән түгі кеті әған еже? Мені еті, тақ алты онтын, тақы күттәші бар бүгін. Оны істен, так остановим дедер, так дедери, так люди кистяпит, деда, потому что блин, гарангрига, так дедер, так альбатедер. Сеп, я махтал он на тон бюнги терехен, урдук там гахеден багасаны этевит. Жан тон духа календарьер ры күрәгәр дегәрәң ырыга әлбәк әдер талан бәтен бүген сатабылын көрдерегә бихәтте бүтегәр әмеҗә тахсан әрәр дегәрәң ырыны лысы білүр сәргер инна кенте келән турар җәй әкенне кетә кепсетә кайын бастан бәйгән білһеннәр кантан келәсел җагыны үтө күн болоктон баргытын бу үрүң тунак ыхтарынан чуана чараңыттан олон кыгытын итистиңе гадда болоктон Енді кенде ән дегерің үріні қағаңыттан толырағын ұй, онына бұ ұраты көріңе енді түгіна да бұлығыры? Атым мен бұ олық күрәдіқ біттен ұлы бұн, онына бұ Кристофор Максимов ұрыларын істен мен олыс қадар ұрым әстаманлық, бәм ұры сұрыя бұн, ая бұн ұлы бұн, ол істен мен әстаманлық қадар чуға ғыр ұрым, дейік қағы. Бұты ба аңбастан еген дегерің ұрыға кемсі ғыр бұтай? Бастығы болан бұл аммаға бәтігер болан лағарға кәрі жүріп бұд. Олының кәрінлер бұйыққа үйреп біттірі. Сол маңдық ұлық көріп, маңдық болар деген көрі көлдерін бір біттірі. Бұд. Маңдық ұлыққа ұлыққан солтыны ұлар дейлер жүй? Дегерің ұрыға?
дирехетен этерге. Ага, он тиллер, те хотох тиллер дем. Унах уйдур олорандар маннек камсырын. Ата маннек. Сака огугар, нагар огугар лорста даганы рыхыт ретин тардан кевер диллер. Онлук тиллер, ага. Бу. Ата эн бен ремес уряган де. Я не был хинере ракахангтан, он ну айер жорияха кельбите, он на тобой дегерен улахан солзалах полухтах. Ага, мин была на бу студент калембараман, тох кемер дияха бите, уром на тох коронавирус полбута вата, ол он на уром хватах полламте, он на ол изоляция валраман, ол на уром тарбу, табастыгребен сахало улухтар дин мрябен, он на айен тарбутем. Я бы дикен, а тон биремите рыте истехка, ол кентен салгы кепсетиях бит, жаре, ханне крене белахтенгете. А тон билиген букеттан катара турар күрәкка мен учутал бар дигән Христиан Максима аны амма чиген ите амма чиген тыллары гар аны Христиан Максима тыбы гар аны улла җә исте кайын Барамыт, карамыт, банардах, сырдықтақ, бағыбын доларын, бастың нир атас бір, ағамын айқалыр, жолыру доқ тұсқылға. Уян үйереп бет, учутыл ұбай бір, әдірдір бәяка, мәрчімнәк сүрәқтен, әрей чәп-чәтәр, әғарды, Табын. Олысы шугай, жантан, ты хатыл гу яғаны? Оннатон, мингин хиттақ біне бұ репетициялы білемінет ораларын көрдіқ біне, хүрдәқ, күстәқ, атеген күластақ күтачылар келбеттер. Ага, долгу ембе олылағы де. Қас күтачы, сүстен тақсы күтачы келбеттейлі де. Оны білейін жа, бары жа, долгу яғы жабыт. Жантан, түгеннен туғадан өсе бір рада біләқтайын кеміз. Блин, тохте на чего легко. Бокоя один, а мне Христиан Максимов. Бокоя. Сетим боквая, букатын сухабетим боквая. Инагын кичеген аталыр, лымнарын быланын куарыдыр. Боквая, ганексет боквая, букатын сухабетим боквая. Сижигей, у сына был дегенерер урпкуну, хайкуну, и гнал санатарджи. А на тон яхе, керачулерин, уксин, канны кереган сенгерелери. Бем от авторской лапы не тем, он на вас тыгры в Джон Хевилюр. Ага. Сахалы олук тарден. Он акапельна да. Үрін күміт тақсыты, оян тәбен береқа, Илің сағақ күті, үрі тойықтардыға, Антақы бәттіғы бар баққа, бары бірге болуқа. Оры болуқтың, айқал болуқтың, Торо ғордың, сақым сирә. Нахашуге жоо нотто мандык ийтлакпын бүгүн эн кулбара бу абый хериттен ырак сирттен келер таган жи отон бен улускун келенген мандат же эң көмүс көркүрдүк боллаган жи уну офсайдан бу олонка гыга эдер талааннарга тугу берер дияныгыны сол сол талак боллага жи офсайдан бу сака фольклоргар даганы ылан көрдөккө Отон ынырык боллага жи бу би олонка бу ыяктар бу боллары жен бу сака кийтен кутун сүрүн арыяр эдер кияка колубура бу хаңа таксанарар ычаттарга даган хим бир бу керек сен хака бу атын аты тутура боллак бетти кылыхтан дегерең нен тоюктан олонколан деп күндүк вот ондук жаны бу Оннатон бу тыннак догу холунан ылдыр эме ураты болуктаган ханагар жи ага ынырык ураты Бу холбура мен чехинетте хабу бастыгын баяннан ылланыр эвен. Олнын нар бу фонограмманнан ылыретин боллага де. Ол аны атан үчүгөй биринен. Холбура ки бәтин жин мен чувствуй да музыканы бу тынады холга улус үчүгөй. Жакчаттан байнискын катары экен теңгеттан бей бейни биле тергетли ситерсен ийин берер болуктак бул хатчаны билиндер эре бахалсы кими яха бүгүн көмөлө хөрүй. А бу атан эми бебит абыттан төрүттөх. А Пётр Александрович Слепцов.
Кине мы бы только колледж культуру юрем мите, баянга юрем мите, когда это музыкальный гаужу юрем нен, блин, бы тон товар скудук. Бен тоже делахни. Мен, блин, бен была на студентмен. Ага, суфуга нефтегазовая тугар барбы, нефтегазовые техники, технологии ден, геологоразведочный факультет. Без курсов, без курсов бедет дем. Олох, а ты не гетен жеребик, это не, а ты не ге, а ты не гаре делахни, он оттон ирены, эми тенге жюрелен. Вот, олон хога имеет эти тохтырыга кытталар. Все, жаттан бүгін абыттан сылжар иннакенти туфынан сихили билистебит. Онна бүгінгі күрәкті хиге аяқаты сетихіні бағарабыт. Каста кыттағаты бир ырын толар отта? Ага, бир ырын, отан кирен барамын тараз ек ырыны ылық тақпыт. Диен оттан әтерлер. Ота қайда ақпалар білен көр ёқ бұттан, ағаландағана. Бұ, үксін көрдіға гитараны неме тақсары жалар ден? Ага, гитараны отан тыннағы доғыл, любой тыннағы доғыл ден болар. Вот мы Христопор Максим Абкина, именно кине бы баян еще вряд ли хилер будто. Оли хим бы баян нан бем толорар хочу. Я махтал, а бигу кунге сити хини, кун куреске, хаян да гано та сити хилер, барагар багарут. Махтал. Я иди курду котон, дегеренгер биги саха омук терут бу рыбутун, тоюк бутун, уя нуранду хабутун арьяр, чепчитер, дитах петна сус папыт. Он отон муона чарангар каз бирди муннугар манна ры тоюк дирехиер, дорахиер, кимере эхекейден тейер ры тоюк толоролор, кимере чабыргахтыр. Он отон республике отут икки улухуттан биге хагытачылар келелер. Барта 15 тыхынчаттан тақсы кехи бо амма ытык сиригер келенде бәйтен аяр кутун таланын көрдөрөр талба таланын билегиндерер түһүлгө болла. Онотон бүгүн бу дегерен күрәгәр үрдүк тахымга агы ден эренебит саха каналыдан арыксыман мантен кехеме сергек тахарлары көрдөрөк бит.